Шановні друзі, я, звичайно, мав би зараз принести глибоке співчуття родині Аркадія Бабченка, але я не буду цього робити. Я навпаки хочу привітати його родину, вас усіх, увесь наш світ, який спостерігає за цим дійством, і привітати Аркадія Бабченка з його 3-м днем народження. Аркадій, в студію. Аркадій, якщо можна, я тільки буквально ще чуть-чуть завершу. Я дуже радий, що у вас такі емоції. Зараз я хочу лише коротко повідомити деякі деталі спеціальної операції Служби безпеки, завдяки якій нам вдалося не тільки зірвати цинічну провокацію, але й задокументувати підготовку російськими спецслужбами цього ганебного цинічного злочину. Співробітниками Служби безпеки було отримано завчасно інформацію про те, що готується терористичний акт, готується вбивство громадянина Російської Федерації Аркадія Бабченка. Ми вийшли на людей, які володіли цією інформацією, і відповідно до законодавства України встановили з ними конфіденційне співробітництво, і вони допомогли нам попередити це вбивство, цей терористичний акт. Було прийнято рішення про проведення оперативної комбінації, завдяки якій нам вдалося зібрати беззаперечні докази терористичної діяльності російських спецслужб на території України. Хочу перш за все подякувати Аркадію та його родині за терпіння, оскільки його родина також знала про те, які заходи ми вживаємо. Аркадій був попереджений завчасно, він перебував під нашим контролем, і родина також знала про ці усі речі, хоча вона, я думаю, продовжує хвилюватися і до сьогодні. Я також хочу повідомити усім, що дану операцію Служба безпеки проводила з дотриманням максимальних заходів конспірації. Про неї лише знали ті, кому потрібно було знати. Я думаю, ви розумієте. Звичайно, я хочу ж подякувати так само керівництву і співробітникам Генеральної прокуратури, Національної поліції, оскільки ми змушені були розіграти в пас бездоганно від самого початку і до самого кінця саме цю оперативну комбінацію. А тепер, ви знаєте, мені хочеться просто випустити пар і сказати емоційно: доколі? Ну скільки треба ще доводів того, ну що ви творите? Хлопці з-за перебріка. Невже недостатньо Боїнга, недостатньо обстрілів мирних районів? Невже недостатньо замовних вбивств? Скільки ще можете це робити? Будь ласка, зупиніться, буде пізно. Буде пізно. Я дуже дякую всім за увагу. Готовий відповісти на питання. Можливо, Юрій Віталійович, а можливо... Ну, колеги, можливо, я бачу, що Аркадій сильно хвилюється, і тому, можливо, 2 слова. Аркадій, скажи, щоб заспокоїти друзів. Буквально 2 слова, а я вже... Да. Добрый день, я буду говорить по-русски, уж прошу прощения, здравствуйте. Ну, во-первых, я, наверное, хотел бы извиниться за то, что всем вам пришлось пережить, и за то, через что вам всем пришлось пройти, потому что я и друзей, и коллег хранил много раз, и я знаю это тошнотное чувство, тошнотное блевотное чувство, когда приходится хранить коллег. Вы уж извините, что заставили вас все это пережить, но по-другому просто было нельзя. Отдельно я хотел бы, конечно, принести извинения моей жене за тот ад, который она прошла за эти 2 дня. Олечка, прости, пожалуйста, но здесь тоже было без вариантов. Потом я бы очень сильно хотел бы поблагодарить Службу безопасности Украины за то, что спасли мою жизнь. Я не слышал, о чем Василий Сергеевич говорит и говорил. Я не знаю, о чем можно сейчас говорить или нет. Но, насколько мне известно, эта операция готовилась 2 месяца. Меня посвятили в курс дела месяц назад. За этот месяц я видел, как парни работали, как они рыли носом, как буйволы пахали. Весь этот месяц мы были на связи, мы думали, прорабатывали, действовали. И в итоге результатом этого стала вот эта вот спецоперация, по результатам которой взят, сегодня человек взят. Он уже находится под стражей.
Ну, я не знаю, я тут задержан, я не знаю, тут сейчас детали говорить не буду, конечно, я сам не в курсе, да. Преступление, значит, завершено и доказано, то есть все улики налицо, и что самое главное, значит, то, что мою жизнь сохранили, это я еще раз, конечно же, благодарю, но самое главное, предотвращены другие, видимо, более масштабные, более важные теракты, более серьезные теракты, потому что там люди готовились серьезно. И то, что когда там неделю назад или 2 недели назад, по-моему, неделю назад, что там в России говорили, что в Киеве какой-то ИГИЛ готовит теракты перед Лигой чемпионов, видимо, это должен был быть, по всей видимости, я, наверное, насколько я понимаю, да? Теперь, так, ну что вам еще сказать? Как я уже сказал, значит, все это дело велось 2 месяца назад, ко мне пришли месяц назад. Люди сказали, что, значит, есть на тебя заказ, уже переданы деньги, насколько мне известно, $40 тысяч, и неплохо стоит, слушайте. Показали, значит, документы, мои паспортные данные, мои документы, мою фотографию, которая есть только в моем паспорте, когда я ее делал, да, я получал паспорт, когда там 25 лет. Вот эту фотографию, которая есть только в моем паспорте и только в паспортном столе, стало понятно, что информация идет из России, стало понятно, что информация идет из, видимо, государственных служб, да, насколько я понимаю. Потому что добыть эту информацию могли только спецслужбы, да. Было предложено, значит, принять участие в этой спецоперации, но тут вариантов как бы нету, других вариантов нету, да. То есть либо работаем, либо все равно работаем. Я согласился, как я говорю, месяц мы готовили эту операцию. Парни рыли просто как буйволы, работали просто как буйволы. На самом деле оттуда, с той стороны давили очень сильно. На исполнение этого заказа дали 3 недели, и потом начали подгонять, и подгоняли все-таки, видимо, к Лиге чемпионов. Приходилось там как-то увиливать, придумывать какие-то отмазки. То я там ногу себе сломал, я ее, кстати, не ломал. А потом пришлось типа куда-то уехать. Все это должно было быть не вчера. То, что вчера это произошло, это просто так совпало. Ты желаешь уже рассказать все уголовное дело? Все, окей, молчу. И, короче говоря, вчера все это закончилось. Половина, значит, дела сделана. Я свою работу выполнил. Я пока еще живой, не дождутся. Спасибо.